Bon dia, bon djamars na nos Premier Evelyn Wever-Croes, na tur nos miembronan di prensa den sala, na pueblo di Aruba, na un y tur cu ta den sintonia hunto cu nos. Bon bini den nos conferencia di prensa di Gobierno pa awe djamars 25 di maart pa aña 2025. Nos ta cla pa inicia y nos ta pasa palabra mesora pa Premier Wever-Croes, cu awe ta bay tin diferente informacionnan acerca di nos pais Aruba. Bon dia, Premier Wever-Croes, bon bini, adelante cu tur e ultimo informacionnan pa pueblo di Aruba. Bon dia, danki, Sandra. Un bon dia tambe na tur esnan presente y tur esnan cu ta siguiendo nos. Danki pa asisti na e conferencia di prensa aki, den cual mi kier duna un state of affairs. Si mi por haya e prome slide nan. Nos ta cerrando un gobernacion, gabinete Wever-Croes 2, despues di 7 aña y mei Wever-Croes 1 y 2. Y nos ta mira un desaroyo economico impresionante di nos pais, manera bo por mira riba slide cu ta nos GDP. Nos economia y bo por mira tambe na aña 2020, kiko esaki a hasi, kiko e pandemia a hasi cu nos economia. Ora bo ta wak como 25% di total di nos economia a wordo wiped out door di pandemia. Pero bo ta mira tambe cu nos a recupera bastante fuertemente despues di esey y awe nos tin un GDP hopi mas halto cu nos tin aun prome cu pandemia y bo ta weta tambe cu nos tin crecemento economico stabil cada aña. Claro, e no ta den double digits mas, e ta awor aki na single digits pa e no overheat bo economia. Riba siguiente slide, awor nos mira e desaroyo di inflacion, cu tambe ta un reto grandisimo, un reto mundial, tur pais na mundo a enfrenta esaki, y cu na Aruba tambe, despues di pandemia, bo ta wak cu inflacion a subi, no solamente door di pandemia, pero ora nos a cuminsa sali di pandemia, a bin tambe guera di Ucrania, cu a contribui na un mas inflacion, pero danki Dios, bo ta mira con e inflacion ta bahando y ta yegando na un nivel cu el a mane, bo bisa, stabilisa, nivel relativamente abou, y mi mester bisa cerca cu nos inflacion aki na Aruba, aun halto, toch ta mas abou cu region, cu Merca y cu Hulanda. Riba e siguiente slide, awor nos mira nos deficit, con nos deficit financiero a desaroya den un surplus financiero. Bo ta mira dos color cada aña, bo ta 2017 te 2024, bo ta wak e color manera blauw, esey ta e financieringssaldo, esey ta e surplus of e deficit manera nos conoce den ley. Geel ta primair saldo, primair saldo ta e saldo si bo saca interes afo. Esnan di finanzas y economia ta gusta usa e primair saldo, pero pa nos, pa ley, nos tin cu wak esun blauw. Y bo ta trobe kico a pasa na 2020, 2021, tabata deficit nan hopi grandi, despues cu toch prome cu pandemia nos a logra un surplus chikito, pero nos a logra un surplus. Despues di pandemia, cu e deficit nan aki, nos a sigui traha, lora manga, hunto nos a hasi hopi y nos a cera 2024, si bo wak bon, cu un surplus di 4%. Esaki ta algo cu ta duna un espacio financiero hopi amplio pa e gobierno den futuro, den tempo nos dilanti, por sigui duna back na comunidad. Riba siguiente slide, awor nos mira nos gasto di personal. Nos gasto di personal, pasobra esaki tambe un critica cu nos ta constantemente. Bo ta mira su desaroyo aki nan. Desde cu nos a drenta den gobierno na aña 2017, nos a baha e gasto aki constantemente, nan a keda baha. Cierto momento, bo ta wak el a subi back, den 2024, esey tin di haber cu indexering cu nos ta duna empleadonan publico. E no tin di haber cu mas hende, pero tin di haber cu suma pa cada persona a subi. Pero nos por a permiti nos mes esey, pasobra awor mi ta referi na e liña cu ta core mei den grafico, bo ta wak e porcentahe di nos gasto personal den porcentahe di GDP y bo ta weta cu awor aki nos ta, bo bisa, den un area safe rond di 6%, 6 pa 7%. Pa ley e mester ta 10%, no por ta mas di 10%. Kiermen 6 pa 7%, nos gasto di personal tambe a keda bou di dje y esey ta algo hopi bon. Riba siguiente grafico awor, nos mira nos debe, e debe nacional di pais Aruba, bo ta wet'e den suma nominal y bo ta wet'e tambe den e liña, bo ta porcentahe. Bo ta mira cu e debe a subi door di pandemia trobe na 2020, 2021, pero danki Dios el a cuminsa baha tanto nominal, kiermen e suma total a baha, pero tambe bo ta mira cu den porcentahe nos a cera aña na 74%, segun e ultimo uitvoeringsrapportage cu a bay pa CAFT. Y esaki ta algo cu ta trece Aruba na un nivel un poco mas safe. Pa bo por maneha bo finanzas, pa bo por haya miho inversion, pa bo por haya miho interes riba bo fiansanan. Y nos palabracion eigenlijk ta segun ley cu na 2039 e tin cu yega, sorry, na 2031 e tin cu yega 70%. Y si bo ta bon, e aña aki caba nos ta yeg'e y nos na 20, apenas na 2025, cu nos ta yega hopi mas trempan. Esaki ta, bo un state of affairs con nos economia ta desaroyando, con nos finanzas ta desaroyando. Y bo ta weta cu ora mi walk back e aña, 7 aña y mei na aki, mi mira, 7 aña y mei desde 2017 cu nos a drenta, cu nos a confronta varios crisis. Ora nos a drenta na 2017, tabatin crisis financiero, cu por mira tambe riba e slide nan, e deficit ta enormemente halto, tambe e debe cu a wordo redobla apenas algun tempo prome cu nos a drenta den gobierno, pa cual e gobierno saliente tempo di Mike Eman y AVP a haya hasta un KB, na ora pone di curatela financiero. Pero no tabata solamente e crisis financiero, tabatin un crisis social enorme na Aruba na e momento ey. Principalmente pasobra e gobierno prome cu nos no kier atende cu e problemanan social y nos a weta cu nan a explota. Nos a duna hopi atencion na area aki, nos a trece hende nan hunto, nos a purba anima tur esnan cu ta traha den veld aki y nan ta weta atras cu hopi aprecio e inversion cu a wordo haci den veld aki. Cu nos a soluciona tur problema financiero of social di Aruba? Sigur cu no, ta sigui bin acerca, pero nos a empodera nos profesionalnan si pa por sigui atende cu nan. Nos no a haya solamente un crisis financiero, pero cu bin un crisis di confiansa den Reino. E tempo ey no tin ningun confiansa den gobierno di AVP di Mike Eman cu a sali, door di huelga di hamber cu el a hasi, door di EKB, a tarda hopi pa nos restablece e confiansa y toch ta bunita pa mira cu, por ehempel, e secretario di Estado, e prome cu ami a maak mee cu ta señor Knops, ora cu el a bay, el a bisa cu tin confiansa den maneho cu e gobierno di Aruba ta hibando. Mescos, ora e di dos secretario di Estado cu a maak mee riba e nivel aki, cu ta señora Van Huffelen, ora el a bay e tambe a bisa mesun cos. Y ta bunita pa mira, staatssecretaris actual, Szabó, cu ta di tres staatssecretaris cu ami ta maak mee den 7 aña y mei aki, cu tambe ta indica cu awor aki tin confiansa den maneho financiero di gobierno di Aruba. Nos a maak mee tambe un crisis migratorio causa pa e situacion humanitario na Venezuela, cu a pone un a trece reto grandi aki na Aruba y a pone un presion grandi. Pero nos a drenta den gobierno, nos a lora manga, nos a cuminsa traha inmediatamente y nos a weta cu ya na fin di 2019 nos a cuminsa pone e pais den direccion di finanzas publico manehabel y sostenibel. Y ta necesario pa finanzas nan ta bon maneha, bon mantene, pasobra si no, no por haci nada, no por inverti, no por yuda esnan mas vulnerabel den comunidad. P'esey nos mester a cuminsa den aspecto financiero. Lamentablemente, na 2020, e pandemia mundial mas devastador na historia moderno di mundo a bati na nos porta tambe y esey a bay cu 25% di nos GDP. Cierto momento nos mester a cera e frontera y no tin entrada mas pa nos pais. Sin embargo, nos no a laga esey demotiva nos, nos a traha aun mas duro, nos a uni den un forsa grandi pa e pais aki, pa nos hiba e pais padilanti y nos a logra, si bon, den 2021 ainda tabata aña un dificil, 2022, pero ya, bo ta weta na 2023, e situacion a cuminsa stabilisa y nos a cuminsa prepara pa yuda e ora esnan mas vulnerabel cu ainda e efecto di pandemia tabata un problema pa nan. Nos a crea espacio financiero pa nos. Nos no tabata kier a gasta y despues busca cen. Nos a bisa ban busca cen prome y ora nos tambe destina. Esey ta e manera responsabel pa traha y internacionalmente, hoy en dia, bo no por keda mas cu gasta, gasta, gasta y despues di unda placa ta bin. Pues nos a haci esey, ya nos ta prepara pa 2024 tambe tin un surplus financiero grandi y nos a cuminsa duna back inmediatamente. Nos a yega na un acuerdo cu nos propio empleadonan publico cu pa 8 aña no tin indexacion di salario. Nos a yega na un acuerdo cu nan pa paga parti di 2024, parti di 2025. Nos a hisa pa loke ta esnan cu tin un uitkering, un onderstand, pasobra nan no por traha, e gehandicapten uitkering tambe awor a aumenta cu 130 florin pa luna. Nos a sigui aumenta, apesar di tempo dificil, e pensioen di viehes, apesar cu fondo durante e pandemia ta core peliger, nos a sigui aumenta esaki si cada aña, poco poco, mientras cu tabata por, y en total nos a his'e den ultimo aña aki cu mas di 400 florin, y mescos tambe e sueldo minimo cu tambe awor a ahusta. E di 5 biaha, so nos a hisa pensioen 5 biaha, nos a hisa minimumloon 4 biaha. E aumento, e di 5 aumento di minimumloon ta na parlamento caba desde di prome eleccion, pero lamentablemente e constelacion nobo di gobierno cu tambe forma no kier trata e aumento di minimumloon aki y esey ta algo perhudica esnan cu tin minimumloon. Pero nos a prepara ley, tur cos ta cla pa wordo trata y nos ta spera cu un biaha cu gobierno forma, cu no por keda tene ley importante pa e pueblo, tene nan rehen di forma aki. Pues na 2024 e ora nos a cuminsa duna back y mes momento duna back, pero no lubida e fundeshi financiero. Pues ta mas facil duna back, duna back, duna back, regala, hisa tur cos, anto e fundeshi financiero ta crack atrobe y cay den otro. Esey no, esey un de klas por maneha un pais asina. Pero e importante ta duna back, pero mantene e fundeshi financiero, paso bo tin compromiso no financiero pa cumpli cu ne. Nos mira na 2024, por ehempel, nos gastonan cu nos a proyecta den presupuesto no a wordo usa completamente, 96% di gasto no a wordo realisa, cu mi a weten dat het in toch een besparing di 4 por ciento, pa loke ta nos entrada, nan, a bin mas entrada cu nos a proyecta, 101%. Nos mira tambe cu tur esaki a conduci cu e rating agencies nan cu ta duna un opinion riba nos situacion financiero a bira hopi mas positivo. 2 siman pasa Fitch a upgrade nos y ayera nos mira cu Standard Poor's tambe upgrade nos awo na BBB+. E rating nan aki ta traha di tal forma cu tin categoria A, cu ta pa paisnan cu ta bay hopi bon. Categoria B, bo bisa ta paisnan cu ta bay mas o menos, y e categoria C ta casi junk, bo no kier ta einan. E categoria aki Standard Poor's duna nos BBB+. E siguiente, si nos sigui performa, ta bira A. Anto, ya caba nos casi pa bay den categoria A. Djis pa duna un idea con bon esaki tambe ta bayendo y Aruba tin awor aki tres investment grade. Dus Fitch, Standard Poor's y Moody's ta duna un opinion riba Aruba cu ta mustra e confiansa cu tin den exterior pa cu Aruba tambe. E confiansa den nos pais, cu ta un pais fuerte, un pais resiliente, y e confiansa den maneho di nos pais manera nan mes ta bisa. Y di manera m'a bisa, no solamente nos tin e surplus riba papel, mas importante ta pa prepara pa duna back. Y pa 2025, e presupuesto cu ta awor aki na parlamento, tin un espacio financiero enormemente grandi pa sigui duna back, sin cu bo ta kibra e fundeshi financiero. Claro, por tanto, bay tin e drive pa duna, duna, duna y no worry cu fundeshi, pero na momento aki tin suficiente placa cu nos a genera, cu e maneho financiero cu nos a hiba, cu por duna back na forma responsabel. No tur cos den un shot, pero no den un dia nos a Dios a traha mundo tampoco. Kemen laga nos sigui e maneho financiero aki, ohala na forma responsabel. Loke mi ta contento di mira ta cu e partidonan cu ta formando un gobierno nobo, kier sigui cu e maneho di gabinete Wever Croes 2, di usa espacio financiero pa yuda esnan mas vulnerabel di nos comunidad. Paso, mi bisa honestamente, ora mi mira cu nos ta lagando atras un exploitatieresultaat di 522 miyon florin, mi di, wow, si hende nan kier bin, anto hinka 522 miyon den klinker cu asfalt atrobe, y no den hende, anto nos pueblo no bay padilanti. Pero ora cu mi scucha cu nan kier usa e placa cu 522 miyon cu nos ta laga atras, den e personanan mas vulnerabel di nos comunidad, sea ta pensionadonan, of esnan ta depende di fundacion, ta den liña cu nos pensamento y esey ta algo cu mi ta hopi contento di di mira, cu nan kier continua cu ne. Nos laga hopi cos tambe andando, cu nos no por a finalisa. Gobernacion di Gabinete Wever Croes 2 ta supuesto a finalisa na juni di aña aki. Lamentablemente, cos a bay diferente. Gobierno a cay prome cu tempo y nos a eleccion 6 luna, 7 luna adelanta. Pero varios di e proyectonan cu nos a encamina, entama, awor aki nan ta bezig ta finalisa. Un proyecto aki cu no ta concerni mi ministerio, cu mi ta hopi, hopi interesa den dje, ta e proyecto di Ministerio di Asunto Social pa yega na un minimo social. Mas cos cu a hasi na islanan bes, nos tambe a hasi un investigacion, un estudio, nos ta haciendo un estudio, cu ta minimo cu cada famia tin mester pa por tin un bida digno. No pa luho, pero pa tin un bida digno. Y den esaki, bo no por bin cu un solo minimo, pasobra cada constelacion di famia ta diferente. Un mama soltera cu dos yiu ta diferente cu pareha cu dos yiu. Un pensionado cu ta biba su so ta diferente cu un pensionado cu ta biba cu su famia. Cada un tin otro necesidad. Y p'esey e estudio aki ta asina importante y nan a identifica mas di 30 constelacion familiar, manera m'a bisa awo cu m'a menciona 14, pero mas di 30 constelacion familiar, pa yega na un minimo pa cada constelacion familiar. Kiermen ora lo bisa, e mama soltera cu dos yiu, esaki ta e suma cu e mester minimo pa por sobrevivi, pa por tin un bida digno p'e cu su famia. Anto ora bo ta weta con bo ta yude. Ban pone e no ta yeg'é ainda cu su entrada di minimumloon, mester toch un poco mas, con bo ta yude? Por ta e yiunan ta bay crèche, bo ta dun'é un crèche-toeslag. Ta den e proyecto aki. Por ta e ora bo ta yud'é cu un energie-toeslag, cu ta pa e paga su cuentanan di awa y coriente. Anto asina poco poco bo ta purba yega na e minimo cu bo ta determina pa cada constelacion familiar y gobierno e ora cu e 522 miyon florin cu nos ta lagando atras, bo por bay yuda cada famia yega na un nivel di bida digno. Mare nos por a haci esaki prome, mare nos por a haci esaki na 2017, pero na 2017 no tabata tin un cent preto den caha di gobierno. Nos a haya nos cu crisis financiero, tras di crisis financiero door di e pandemia, y ora nos a dicidi ban traha espacio financiero, anto despues e ora nos por bin cu e proyecto akinan. Dus e proyecto aki, e estudio ta andando y mi ta spera di curason cu e gobierno nobo, cu huramenta, ohala pronto tambe, cu nan por continua cu e proyecto aki ta hopi importante pa yuda cada famia yega na e nivel cu nan tin mester pa tin un bida digno. Den mi ministerio mes mi ta laga un lista largo di caretera pa asfalta. No por a haciel e prome, ta ora nos a crea espacio financiero na 2023 bayendo 2024 nos a cunsa aloca standard 18 miyon florin pa asfalt tur aña, cos cu no tabata pasa prome cu esey y e proyectonan aki ta andando. E fondonan t'ei ke mi awor aki nan mi ta spera ku nan por ehekutá tur e proyektonan aki pa pronto nos mira nos kareteranan den mihó kondishon. Tambe un otro proyekto ku nos ta lagando kla, danki na esfuerso tambe ku kolega minister di Finansas a hasi, ta ku gobièrnu di Aruba den e presupuesto 2025 ku ta na Parlamento ta bai presta hasi fiansa na FCCA pa FCCA por traha 200, shen pa 200 kas sosial adishonal tur aña. FCCA ta un fundashon hopi bon ekipá ku profeshonalnan i por enkargá su mes ku vivienda sosial. Nos falta vivienda sosial na Aruba, nos falta vivienda affordable tambe na Aruba, pero un rato mi ta focus riba vivienda sosial. Nan tin ekipo pa hasié, nan tin infrastruktura pa hasié, pero nan no ta haya fiansa na interes abou. Bankonan na Aruba ta fia nan na interes hopi halto. Gobierno a dicidi e ora cu nos ta presta nan, mirando cu tin espacio financiero, presta nan na interes hopi abou pa asina nan por traha cas social cu ta bay yena e necesidad awor aki nana cu nos tin na viviendanan social. Pero esey no ta soluciona nos problema di vivienda na Aruba, nos mester di affordable housing tambe, casnan pagabel. Y esey e proyecto cu dip tambe ta haciendo di identifica y otorga mas tereno pa hendenan por yega na nan propio cas pa nan por traha esaki tambe. Pa loke ta trata nos aparato gubernamental, naturalmente nos a pone e reformanan financiero riba pia pa asina nos tin un sistema di finansa solido cu por sigui monitorea y conseha a traves di esaki conseha gobierno pa tuma e decisionnan cu mester wordo tuma. Y pa loke ta nos aparato gubernamental nos ta lagando varios proyecto pa profesionalisa nos aparato gubernamental, revisa e structura di salario den nos aparato gubernamental y percura pa asina nos por duna, como gobierno por brinda un servicio mas eficiente y mas profesional. Y un otro proyecto, y despues si mi ta stop cu e proyecto, ta hopi nan ta, pero un proyecto hopi importante ta e-government, digitalisacion di nos servicionan di gobierno. Esaki tabata ta mi prioridad desde prome dia. El a sufri retraso tambe door di pandemia y otro prioridadnan, pero nos tin awor aki nan e fondo di Union Europeo, nos a cunsa traha caba cune, pa asina aki nan nos por logra caba cu e proyecto di digitalisacion. E ora abo como ciudadano for di bo cas bo por pidi un cita, for di bo cas bo por haya informacion, for di bo cas bo por haci tur locual cu lo bo haci door di cana di un loket pa otro y asina busca informacion of haya servicio cu bo tin mester. Finalisando, nos ta preparando pues pa un traspaso pa e gobierno nobo. Nos no sa ki dia nan ta keda cla pa huramenta. Honestamente, nunca m'a pensa cu lo tarda asina, asina tanto. Nos ta bayendo e siman aki pa 16 siman despues di eleccion. Mi no ta kere cu esaki ta algo cu ta bon pa e desaroyo di Aruba. Y mi ta spera cu nan keda cla pronto, segun m'a comprende di nan cu e siman aki ta e siman determinante. Pues mi ta spera tambe cu e por keda cla, nan por keda cla. Y pa nos haci e ora un traspaso debido of manera nan ta bisa na Hulandes, ordentelijk. Cada minister ta prepara su overdrachtsdossier, e documento di transicion, y ami tambe den esey tin no solamente e dossier, pero tambe diferente otro documento y puntonan cu ohala mi haya un oportunidad pa papia cu e Prome Minister nobo. Mi a reach out caba na señor Eman mirando cu e ta e candidato pa Prome Minister. E no a duna un reaccion ainda, pero mi ta supone cu e ta bezig cu otro cosnan. Pues cu esaki awe mi ta ta kier a duna, bo por bisa, un wrap up, pero na mes momento tambe gradici prensa, gradici cada un di bosonan pa e 7 aña y mei nan aki, cu no ta 7 aña y mei facil, cu hopi cos tawata den nos man, hopi otro cos no tawata den nos man. Sin embargo, prensa tin un rol hopi importante, manera mi ta bisa cada aña na dia di prensa. Prensa tin un tarea grandisimo di comunica no solamente loke gobierno ta trece padilanti, pero tur loke ta sucede pa comunica na comunidad. Un pueblo cu ta bon informa, un pueblo cu por tuma decision. Un pueblo bon informa, un pueblo cu por yuda ora di cualkier calamidad, cualkier eventualidad. Y ey prensa tin un rol hopi importante. Ami ta gradici boso, boso boso nan ta habri semper pa comunica informacion di gobierno y ta desea boso tambe hopi, hopi exito. Si tin pregunta, mi lo tende. Danki, Premier Wever Croes, pa tur informacion asina importante comparti cu nos comunidad di Aruba awe mainta acerca di recap aki di Gabinete Wever Croes 2. Nos ta bay pasa mesora pa nos miembronan di prensa den sala. Adelante, señor Andrew Vrolijk di Tele Aruba, cu e prome pregunta pa Premier Wever Croes. Feliz mainta, Prome Minister. Nos pas di pa presupuesto 2025. Prome Minister, tin un fecha caba cu a ricibi for di presidente di Parlamento pa loke ta trata e presupuesto, mirando cu 31 di maart ta mes, aki 6 dia, y Hulanda lo ta mirando esaki mas claro. No, te cu awe mainta nos no a haya un oproep, mi ta un rato den mi e-mail nan. No, nos no a haya oproep ainda pa tratamento di presupuesto. Ningun otro tampoco di gabinete? No, loke si mi sa, nos lider di fraccion, señor Tevreden, tabatin un reunion di Commissie Huishoudelijke Aangelegenheden siman pasa. Anto, e den a wordo bisa cu e presupuesto wordo trata diaranson, diahuebs, diabierna di siman aki. Pero un anuncio oficial di esey nos no a haya ainda. Aki 2 siman tambe, 8 di april, tur loke ta trata di deadline pa minister y como tambe parlamentario, pasobra prome minister tambe parlamentario, a dicidi caba si ta keda como minister, si por ehempel ainda no tin un gobierno pa e fecha ey? Honestamente, mi no por imagina mi cu nos no tin gobierno pa e fecha ey. Mi ta kere mas bien discusion, si nos stel cu awe ta 7 di april, no? Anto nos tin situacion aki. Mi ta kere cu awor, na momento aki, mi no ta kere discusion lo ta aki cu Evelyn Wever-Croes ta hasi. Pero mi ta kere e discusion mester ta ki dia tin eleccion nobo. Pasobra cu 3 luna aki ta menciona den nos constitucion. Constitucion ta bisa, ta duna indicacion, dus e legislador di nos constitucion ta indica cu e ta haya cu den 3 luna bo mester por tin un gobierno. Anto, si den 3 luna despues cu e parlamento a huramenta, cu ya caba un luna despues di eleccion, bo no tin un gobierno, bo tin cu pensa den un eleccion, no. Pero ami mes personalmente no, mi ta duda cu p'e dia ey nos no tin gobierno, mi ta sigur cu nos tin gobierno p'e dia. Como gobierno demisionario, den caso aki, parti di duna un prestamo na FCCA den presupuesto 2025, ta algo cu e gobierno demisionario por dicidi den presupuesto aki? Si, e un decision cu nos a tuma ya prome cu e gobierno cay. E definicion di lopende zaken, un definicion cu nos a haci hunto cu e departamento di gobierno. Anto nos tin un maneho cu ta lopende zaken, e maneho ta riba papel, y esaki ta un di nan. Ademas, ta den presupuesto, e placa no a bay pa FCCA ainda. Si e parlamento no duna su aprobacion, y e parlamento awor cu ta consisti di mayoria di esnan cu ta purbando forma un gobierno, si no ta di acuerdo, e no ta bay door. Bo a comprende? Pero si e parlamento duna aprobacion, esey kiermen tur hende para su tras y e por bay door. Mucho danki, Minister. Danki, Premier Wever Croes, pa contesta. Nos ta continua cu e siguiente miembro di prensa den sala. Adelante, señor Coleman, di 24hora.com, cu e siguiente pregunta pa Premier Wever Croes. Señor, no obstante cu tin acuerdo cu Hulanda, no ta sinti cu ta momento kisas pa e proximo gobierno revisa LNT, nos professionals ta basta pushando afo, kisas un idea? Mi ta kere e gobierno nobo tin cu bay atende cu esey. Loke mi por bisa, tin varios caso den corte. Ora tin caso den corte, semper un gobierno ta haya cu un momento cu tin cu bay reevalua y wak con ta continua. Y no ta nos gobierno mas awor, pero gobierno nobo. Señor bisa, señor no tin idea ki dia e gobierno nobo ta huramenta, no no sa. E, sin embargo, a un memo si di Cocolishi pa entrega di badge di una terra pa mañan diaranson. Algun opinion riba esaki? No, mi no tin opinion riba esey. Prome cu señora drenta gobernacion, señora a permiti cu lo elimina costonan di abogado y lo traha mas cu departamentonan huridico di gobierno, entre otro DWZ. Sin embargo, nos ta wak e ultimo 7 aña y mei cu tabatin un bufete, nos tin un huisadvocaat di gobierno, esta Croes Wever Ruiz, e cu de casi tur caso tabata gobierno tabata haci uso di nan. Kisas no tin bij de hand, pero ta posibel cu por un rundown cuanto esaki a costa Land Aruba y kisas cu nos por spaar si nos usa departamentonan legal? Mas a Brian, ami a usa solamente departamentonan huridico di gobierno. E unico abogado cu ami a paga di mi bureau ta abogado Shinfat. Pasobra cu m'a haya un caso cu señor Mike Eman a cuminsa prome cu el a bay y m'a haya mi ta sigui paga. Y señor Shinfat a haci un bon trabou. Dus nos a pag'e pa e trabou cu el a haci. Dus mi bufete, of mi bureau no a haci uso di ningun abogado exterior. Departamentonan cu ta resorta di mi ministerio a yega di haci uso di cierto abogadonan, pero no di e bufete aki nan, paso tur a haya un instruccion di mi na comienso, cu nos ministerio, ningun di mi departamentonan por traha cu e oficina aki di abogado. Dus ami no por contesta e pregunta ey pa bo. Bo tin cu wak di unda informacion ta bin cu bo tin, por ta bo tin puntra e ministernan cu a haci uso di dje y nan por duna informacion. Algun decision durante 7 aña y mei cu señora kisas ta lamenta na final di un periodo di gobernacion? Esey ta un bon pregunta. Bo tin varios cos cu mi ta bisa, talbes mi por haci diferente, pero mi bisa honestamente, ora mi wak back, mi ta hopi orguyoso di kico tur nos a haci. Dus mi ta kere cu si mi mester haci algo di no, si mi mester haci esaki di nobo, lo tuma mesun decision. Un decision talbes, awor aki nan mi ta sigur cu lo haci diferente, ta, meimei di pandemia, ora cu nos a bin cu toque de queda, y nos prome decision ta cu prensa tampoco por ta riba caya durante toque de queda, bo ta corda esey, nos a cambia den 24 of 48 ora. Esey ta algo cu talbes awor aki nan lo mi no bolbe tuma mesun decision nan, pero einan bo ta mira tambe con riba ki nivel nos ta draai durante di pandemia, no? Ta otro cos ta bin, diferente cos ta bin riba bo ora ey, bo no tin un chance pa pensa, ni pa papia cu profesional, pero esey ta un ehempel cu lo bay diferente, si en caso, ohala nunca mas, pero si en caso algo asina por sucede. Satelitenan di partidonan cu ta bay asina logra forma proximo gobierno. Ta sinti cu un departamento manera cu ta resulta e Ministerio di Algemene Zaken, esta Futura, cu nan kier elimina. Señora tin algun preocupacion riba esaki? No, mi no tin ningun preocupacion riba esaki. Futura no ta un departamento cu ta resorta pa e ministerio, e ta un fundacion. Futura ta un fundacion cu tin su statutonan y ta haci un trabou di trece inovacion mas cerca di usuario. E gobierno nobo no kier traha cu ne, nan kier cuminsa cu kibra cos, ta nan pleno derecho pa haci, pero Futura tabata ta tambe pa nos gobierno, cu nan sa tambe cu casi sigur bin un gobierno nobo, nan tambe cuminsa cu revancha nan, cu bula cabes di hende, cu esey nan. Dus mi mayoria di esnan cu a traha nan ta preparando nan mes pa ora cu e sed di venganza y odio cu bin, pasobra bo ta tende caba, nos por tende señor de Meza caba pa esey. Pero no, mi no ta preocupa y nan tampoco ta preocupa. Tur cos ta na orde, cu mi no tin motibo pa preocupa. Señora papia di preocupacion, mesmo señor de Meza a menciona di investigacion cu loke haci si e logra bira minister. A tuma nota di su declaracion y algun comentario? No, mi sa, mi ta haya señor de Meza. Unico comentario mi kier lo mi kier duna ta cu ta hopi, ja, patetico, e hopi infantil. El a papia hopi, el a duna hopi informacion di su screening y el a viola ley den esey. Ami a scucha e declaracion, mi ta saca fo cu tin problema cu belasting, mi ta saca fo cu tin problema cu transaccion inusual, so el a menciona. Anto, e no mag di papia di cosnan ey. Mi ta tende cu cartanan di screening ta cay den man di hende, e cos no por, Brian. Bo no por imagina con delicado e proceso di screening ta. Anto, na momento cu sea e formadornan, of e candidatonan ta cuminsa asina, manera de Meza a haci, no solamente bo ta trece duda di un proceso, pero bo ta touch na e parti fundamental cu mester tin pa huramentacion di su propio gabinete. No di mi, ami ta bayendo. E ta trece duda den nan propio gabinete. Esaki ta algo cu, bon, ley ta bisa hopi cla tambe cu einan el a viola ley, kiermen e para wanta resultado einan y no bin culpa otro hende. Ja. Kisas su reaccion den dia 13, 14 di maart, tres persona cu ta traha cu coalition a informa cu nan ta bezig ruim op y nan lo ta banda algun lessenaar den un warehouse. Señora ta conoci di un warehouse cu ta bezig banda algun ekipo di bestuurskantoor? Tur ekipo cu ta aki den ta keda aki den. Pa esnan ku bin ta haya nan. Bo ta wak e sala di prensa aki, digamos si otro siman tin un gobierno nobo, ta bin bo ta haya mesun kos. Asina nos ta lagando tur kos atras. Loke ku algun, den algun kaso ta nos a haya ekiponan di otro departamento, ku nan tin ku bai bek. Dus tin departamento ku a presta nos kosnan, anto esei nan tin ku bai bek, pasobra bo tin ku laga bo inventario mester ta klòp. Tambe bo por haya e situashon ku si un hende a sinta riba su stul shete aña, anto e tin e oportunidat ku e por kumpra e stul si e ta den mal estado, anto por ta e ta bai kuné, anto hib'é un magazijn e ora. Pero otro kosnan ta bayendo magazijn, por ehèmpel tur nos kaha ku dokumentonan, si bo por yama e magazijn, e ta bayendo na sea bid, ku ta Bureau Interne Diensten, òf na Archivo Nashonal. Dus esei mi sa di kosnan ku ta bayendo den kaha kaha, pa nan ta bon wardá einan, pa gobièrnu nobo nan tin souiso tur akseso via kòmpiuter, nos ta laga tur esei. Pero si nan mester hard copy e ora via di e departamentonan ei nan por haya nan. Nos no ta bay experiencia manera pasa na 2017 y tempo cu señora ex minister Marisol Tromp a bandona funcion of ya no por a sigui den funcion cu entrega di laptop, telefon, mester a yama pa bin trece iPads etcetera. Esaki no ta nos no ta bay experiencia cu e No, e no ta, no. Nos tin un lista di inventarisacion haci, dus inventario haci na cada ministerio, departamento. Mi ta duna bo un ehèmpel hopi mas personal, dus por ehèmpel telefon, mi telefon ta wòrdu pagá dor di gobièrnu, na e momento ku mi sali djaki mi ta bai parlamento, parlamento bai tuma e over. E ora e minister ora e yega e ta haya un proses verbal ku ta bisa n'e birou aki no tin un telefon selular awor pasobra el a bai over pa parlamento. Meskos ta ku e iPad. E kòmpiuter ta ei, e por yega por traha na e kòmpiuter. Si mi disidí ku por ehèmpel mi no ta hiba nan parlamento òf whatever, E ora nan ta riba e lèsenar pa e por haya. Ke men, tur kos ta dokumentá mas manera nos bisa waterdicht posibel. Esei no ta solamente pa e gobièrnu nobo, esei ta nos deber. E ta nos deber pa mantené tur kos bon, un inventario bon asina. Danki. Danki Premier Wever Croes pa e amplio kontestashonnan. Awe mainta nos ta kontinuá ku un siguiente miembro di prensa tambe di 24 ora dot com. Laga nos mira si señor Hubert tin loke bai promé. Nos ta nos ta continua. Adelante señor Espinosa. Minister President, yegi priminti nos un gabinete mas íntegro ku nunka nos lo a yegi wak. Pero debou di minister su tenura, ban pone asina, su gezag, tabata tin diferente investigashonnan, kasonan penal hasta ultimamente aki ku nos ta skuchando, hasta shofèr a Bai sera. Minister ta kere ku tabata por otro. Osea, lamentablemente, Marco, nos nos gobierno tambe a hayele involucra cu casonan di kiebro di integridad. Honestamente, tin diferencianan grandi si. Pa cuminsa, nos ta mira cu tin cierto investigacionnan ta tumando lugar, pues no a dicidi ainda den tur cu ta bira un caso, algun si ta caso, algun no ta caso ainda. E nos no a mira si, danki Dios, e magnitud di e kasonan mene Ibis i sigur Avestruz. Avestruz ta konosí komo e kaso mas grandi di korupshon ku Aruba konosé, mas grandi ku Fondo Desaroyo San Nicolas di Tico Cruz e tempu ei. Dus e investigashonnan ku ta andando no ta indiká ku ta kosnan di e magnitud einan. Pero kada kaso ta di mas. Kada kaso ta fout. Kada kaso no mester a tuma lugá. I p'esei ora bo tin ku bai wak e ora kon abo ta reakshoná ante un kaso asina. I den tur kaso, i esei mi ta kere bos tur por atmití, di promé dia te na e último dia, ken ku hasi algu tin ku karga su responsabilidat. Bo no a wak mi bai brasa un hende ku ta wòrdu investigá, anto mi ta bai ataká Ministerio Públiko pa esei. Dus nos a hasi diferente kos, unda nos a traha hopi riba prevenshon, pa nos evitá ku e konan aki ta tuma lugá, pasobra ta ei bo tin ku kuminsá. Lamentablemente, nos ta mira ku tal tin investigashonnan andando, nos tin ku warda wak kiko nan ta resultá den dje. Mi no ta kere ku den mi lifetime, no, den añanan ku mi tin na bida ainda, mi lo weta ku korupshon ta kaba na Aruba. P'esei ta importante kon bo ta reakshoná ante e, entonces nos ta invertí den nos departamentonan pa nan por hasi mihó investigashon i bo ta weta ku asta nos e nos departamentonan a kumsa bira mas kouteloso òf mas skèrpi. Duna un ehèmpel, e kaso ku nan tin kontra minister Glenbert Croes ta un kaso ku el a tuma dos bòter di biña komo un basket, segun m'a komprondé. So nos no hay mucho informashon. Pero Mike Eman a tuma 50 mil dòler di Roberto Rincon komo donashon di kampaña i niun muska bula. Ke mi bo ta weita ku no solamente awor aki nan e tur hende ta papia mas di integridat, bo ta weita tambe ku loke, por ehèmpel, Mike Eman a hasi e tempu di tuma 50 mil dòler i despues e manera haya tereno, haya permiso ke koni, hoy en dia no ta aseptabel mas. Dus nos departamento, nos instituto a bira mas skerpi, antes 50 mil dollar por, awor dos boter di biña no por. Esey ta duna bo caba direccion unda nos ta bayendo. No esey so, sino ora cu bo mira tambe, e di dos punto, con como gobierno bo ta reacciona ante algo asina. Nos manera bisa, semper m'a bis'e y ni con cerca e hende ta. Y e por haci mi dolo, pero esey no ta relevante como minister president. Como minister president, nos tin cu duna, mi tin cu duna e mensahe, ken cu haci algo malo tin cu carga su responsabilidad. Y no kier ora cu gobierno bay bringa cu mundo entero, maar por ehempel Mike Eman a haci, pa defende un Benny Sevinger, anto bo ta su castigo bay di 1 pa 4 aña. Kiermen, mi ta kere esey e diferencia, nos a bin cu hopi proyecto tambe di integridad den nos departamento, no? Consecuentemente, kiebro di integridad ta resalta mas, pasobra hende nan sa mas tambe erover, dus nan papia mas di dje. Tur esey mi ta kere tambe conduci na un Aruba mas integro. Si mi compara e 7 aña di nos gobierno y 8 aña prome, si, hopi mas integridad. Lamentablemente, no 100% ainda. Dus un 10 nos no ta haya definitivamente. Pero na fin di dia, mi ta kere cu con nos maneha cada caso di kiebro di integridad, esey ta mas principal. Señora menciona rato pasa y ta pasa sigur cu investigacion ta andando. Con minister por ta asina sigur. Si minister semper ta pensa bay check cu Ministerio Publico. Cua investigacion? Bon, menciona, señora menciona cu en general investiga cu investigacion, mayoria investigacion cu señora aparentemente ta na altura di no ta bay conduci kisas na un persecucion penal. No, no, mi no a bisa esey, nos bo tin bisa loke m'a bisa, m'a bisa nos tin cu warda wak. Ora Ministerio Publico dicidi si ta un caso. So no a dicidi ainda. Tin cierto cu ta caso caba, tin otro no ta caso ainda. Anto nos tin cu warda wak esey. Ami no tin informacion di Ministerio Publico, ma mi sa esey caba. Si mi por influencia Ministerio Publico, lo mas cu Glenbert Croes no haya trato cu el a haya, pero el a haya trato cu Marisol Lopez Tromp haya. Cu ta un trato di fluwelen handschoen. Nan a invit'e, mescos Benny Sevinger, nan a invit'e bin bebe koffie. Mi sa Otmar Oduber tambe, ningun a wordo deteni na cas. Nan a wordo invita pa bin Landsrecherche, Marisol por bay cas despues, Benny Sevinger y Otmar Oduber a wordo deteni. Glenbert no. Nan a bay abo ta otro. Nan a bay nan a sera full bario, bati riba porta, lanta hende for soño. Bo sa? Kiermen, si berdad mi por influencia, lo m'a influencia. Y Marco bo sa, nan a investiga mi propio yiu homber durante cu mi tabata minister. Si mi por influencia, m'a influencia. Pero mi no por influencia, mi no kier influencia tampoco. Minister ta menciona rato na mi colega cu ta bayendo cu iPad, telefon, pero sabi cu no ta eventual gegevendragers, cu eventual investigacion cu por bin despues. Lo bay cu ne. Unda cu mi bay nan bay nan por bin busc'e. Mi no tin ningun problema cu esey. Dus e ta corba e ta bay di gobierno pa parlamento, no? Dus no ta bay ningun caminda. Pero tin conseho no ta opta pa laga nan pa e siguiente. Pasobra e parlamento mester bay cumpra nobo pa mi. Anto era dobel e prijs na aki. Y mi sa cu parlamento tin problema cu su budget. Nan a pidi tur hende caba cooperacion pa no pidi iPad nobo, telefon nobo. Ma wak tin parlamentario na nobo den parlamento ta hayando tur cos nobo y mi ta coopera cu nan. Baha gasto. Pero señora no ta prefera di laga den full pleno transparencia y integridad tur e gegevendragers nan aki pa un siguiente gobierno. Tur informacion ta keda, Marco. Loke cu tin cu riba nan ta cos nan cu ta ya caba den e server. Bo ta comprende, dus esaki no ta cos, nos no ta traha asina scondi scondi, tur cos ta den e server. Dus tur informacion bo ta haya, e ta, ah, bueno, mi ta esperando. E minister nobo ta haya y tur hende por accesa nan. Nos a zorg pa tin transparencia total den esey. Señora tin un conseho na e siguiente gobierno? Un conseho, mane. Mi ta duna un conseho na nan den ora nan cu nos dilanti. Forma gobierno pa caba. Pasobra tur loke ta pasando na Aruba ta hopi mahos. E discusion na publico, e atake na publico, rebaha hende publico pasobra cu nan no tin fin di keda cla, e ta hopi mahos. Bota, mi no sa si nan ta realisa cuanto daño nan ta haciendo nan mes di permiti tur esaki tuma lugar pasobra con cu bay bin ya, ta hende cu tin bay traha cu otro, cu tin tiramento di palabra contra otro constantemente. Dus esey no ta bon. Pone interes general di pais Aruba na prome lugar. Stop di worry tanto cu popchi nan. Stop di worry cu interes personal. Si nos tur aki nan, tin cu yega na algo, anto nos tur bisa nos ta bay hacie, paso e ta bon pa Aruba, e ta bon pa prensa, bo ta logr'e. Si nos tur mester yega na algo y cada un di nos aki den ta bisa, no, pero pa mi esey ta mas importante, y pa mi esey ta mas importante, bo no ta sali afo. Ami no ta gusta abo, mi gusta cu bo a bisa tempo, mi sa cu bo ruman a bisa. Bo no ta sali afo. Bo mester un liderazgo firme tambe den formacion. Y esey nan no a mustra. Ami ta preocupa pakico ta bin. Pero mi tin un rol den Parlamento pa ehecuta y lo mi ehecutele tambe. Dus ami lo duna como conseho, forma lihe y pone semper, semper interes general di pais Aruba na prome lugar, no interesnan personal y ohala cu nan lo haya un formula pa una bes cu nan forma, tur e discusionnan ki interno no ta riba caya, pasobra e coy no ta bon. E pueblo, ban ta sincero, hende hende tin wak novela mas awendia, Facebook bo ta wak ken ta bisa kico, kico ruman a bisa, kico koni, no, no, e no ta bon, e no ta bon. Señora den su bola di cristal ta premira con largo un coalicion di gobierno nobo lo dura? Mi no tin un bola di cristal, pero mi ta kere cu manera cu nan a cuminsa, nan no ta duna mi confiansa cu nan ta bay, cu e ta bay ta un gabinete stabil. Ora bo weten cu ya 27 di december nan a firma un acuerdo cu nan ta dispuesto pa forma. Nan a, e ta e bereidwilligheidsverklaring. Nos ta yegando 3 luna despues, bo no ta ni cla cu e acuerdo mes ainda. Anto e ora dia 27 di december no tabata sincero ora bo bo bisa bo tabata dispuesto. Si den 3 luna ainda bo no por keda cla cu e acuerdo. Y den e 3 lunanan aki nos a scucha mas di problemanan interno cu nos a scucha di solucionnan, e no ta duna ami e e confiansa cu ta bay ta un gabinete stabil. Y manera ami, lamentablemente tin hopi hende na Aruba caba ta pensa esey. Señora, ta duna un aña, dos, No, un luna? no, den esey, den esey mi no ta. Pero MEP ta cla pa un eleccion? Tur dia. Danki. Danki Premier Wever Croes pa tur e contestanan awe mainta. Nos ta pasa pa nos siguiente miembro di prensa den sala. Adelante señor Hubert Thiel di Diario cu e siguiente preguntanan pa Premier Wever Croes. Ya, ata nos aki otra vez. Bon dia, men pres. Mi ta scucha mi colega un rato pa hammer un rato tocante kico ta keda, kico ta bay. Nan mes ta bai ku tur kos, nan a laga loke aki bashi bashi. Anto no hende no hende bisa nada di esei. Anyway, caso perdido. Ah, m'a keda netjes, m'a keda netjes. Sí, sí, pa, pa, ética tabata great. Sí, sí, camera tur e. Cam, cam, e ta bisa camera tur kos ei, camera di ATV. Pero anyway, bale mas e kos ei. Tocante dje préstamo ku gobierno ta financia FCCA ku un porcentahe hopi mas abou, semper tin e critica ku ora bo deal ku FCCA su porcentahe si no ta baha mas abou. Den e leynan ki a bai di acuerdo ku nan por financia un hende un vivienda ku un porcentahe abou. E palabrashonnan ku nos hasi ku FCCA riba e fiansa aki ta regardá solamente kasnan sosial. No e, pasobra FCCA tin tambe un un área, dus nan ta nan ta nan ta tambe riba e tereno di finansiá konstrukshon di kas ku no ta sosial, pero kas bo por bo por bisa modal i asta kasnan mas grandi. Nos palabrashon ku nan no ta pa esei. Nos fia, dus FCCA hayele ta kana dos kaminda pa buska finansiamentu. Eigenlijk nan a bai traha, nan a bai duna financiamento pa esnan cu tin casnan modal of casnan mas grandi pa genera mas entrada pa nan por traha cas social. Pero pa reglanan nobo, leynan nobo, nan mester split e dos cos. Entonces e parti ta keda apart, caminda cu nan ta, bo por bisa, den concurencia cu banconan, nan no ta necesariamente mas abou cu banconan, pero pa e parti casnan social nan ta haya e fiansa aki y ta p'esey so nan por huzele. Ok, pero e ora e ora tin te maken ku e problemátika ku tereno. Ainda. Nan a keda kla ku tereno. Tereno i negosiashonnan ku banko pa wak si tòg nan por baha e interesnan pa esnan ku ta bai traha nan propio kas. Dep ta trahando riba e proyekto di tereno, nan a identifiká awor aki nan 1000 tereno ku a wòrdu duná i ku esei poko poko hendenan ku ta wardando pa haya nan tereno por haya nan tereno pa traha nan kas. Ok. Poko dia pasá e meneer di DOE tabata akinan a splika tokante di e proseso ku tin riba mesa pa loke ta bai bira asfalt pa e karetera na Aruba. Sin embargo, nos ta komprende ku tin un tin un budget prepará pa esei. How come nada di esaki a tuma lugar anteriormente? E budget akinan di 18 miyon pa aña nos a aloká na 2024 kaba, anto na 2023 nos a aloká mi kisa 4 miyon. Promé ke esei no tabata por. Tur e plaka ku tabata aloká pa asfalt mi mester a usa den pandemia pa skapa bida di hende. Dus mi mester a skrape, konsekuentemente nos kareteranan ta den mal kondishon. Pero ta e úniko manera ku nos por a sali di e pandemia. Anto ora ora ku ya kaba nos a kuminsá tin un poko mas poder finansiero, bo por bisa, anto ora nos a kuminsá aloká e fondonan. E reto ta, manera m'a bisa biaha pasa, cu nos tin solamente un planta di asfalt na Aruba. Y si nos keda cu solamente un planta di asfalt na Aruba, cu tin un capacidad limita di asfalt, anto ora tampoco bo ta gasta 18 miyon den caretera. Kiermen, e palabracion, of e deliberacion cu DOW y sector priva, ami tambe a papia cu Camara di Comercio, mi a papia cu ATIA, ban purba wak con nos por soluciona e problema di capacidad pa e produccion di asfalt. Cu, por ehempel, Corsou no tin, no? Pasobra cu e refineria na Corsou ta traha asfalt. Asina ta mas facil. Y bueno, por trece asfalt di Corsou pa Aruba, pasobra asfalt ta cayente ora bashi. Ok, mirando cu tin un tardansa basta grandi pa loke ta formacion di gobierno, esey ta significa of e posibilidad ta sinta cu kisas tin un KB ta bini na caminda. Esey por significa cu atrobe nos tambe haya un prome minister bebe insure pariba of algo por el estilo. Esey, ami no por contesta e pregunta ey nan di Wilgie Hamber y Ensure, loke si mi por bisa ta cu ja, e maneho financiero ta hopi importante. Y nos a haci'e, e no ta facil, nos no ta cla cu tur cos, nos no a caba cu, por ehempel, e jaarrekeningen nan ainda, pero si awor caba bo cuminsa cay atras, bo ta hunga cu candela. Mi no kier tambe un KB dia 1 di april. Pasobra e carta di Rijksministerraad ta urgi gobierno pa haci lo maximo posibel pa parlamento pasa e presupuesto. Pero si nada awor asina awor, of si bo keda hunga, si bo keda kibra regla, si bo baha bou di norma nan, manera cu Raad van Advies mes ta alerta awor aki, bo ta cuminsa hunga cerca, bo ta cuminsa yega cerca di candela. Por ta pa fin di aña e ora. Hulanda ta traha asina, na comienso nan ta cuminsa bouw op e caso pa bo. Yega juni, juli, e ora nan ta cuminsa mustra nan huña nan miho. Anto ora, si bin un KB of un aanwijzing, e ta bin fin di aña e ora. Pero awor caba mi ta urgi gobierno pa mantene su mes. Nos laga tur cos cla. Claro, nan mester bay adapta, nan tin cu instala, nan tin cu defini unda nan kier bay, so nos ningun sa kico ta e vision di gobierno nobo. Al menos mi no a tende nada di vision di gobierno nobo ainda, den tur e lunanan aki. Dus tur esey mester bay tuma luga ainda y mi ta spera cu despues di esey ligena por aproba presupuesto, cambia manera cu nan kier, so ta nan tin e poder e ora, cambia, pero pase pa caba, pasobra departamento nan si ta bay cuminsa pega. Ok, masha danki. Danki, Premier Wever Croes, pa contesta. Nos ta pasa pa e siguiente miembro di prensa den sala, señor di 24 Ora. No, mister. Nos ta continua, señor Luis Paz, di revista Tu Informador. Tampoco, gracias. Y nos ta pasa pa señor Leonardo Paneflek, di Bom Informador. Adelante cu e pregunta pa Premier Wever Croes. Bon dia, Prome Minister. Kico nos por spera toch di como señora Evelyn Wever Croes despues di gobierno? Bon, sowieso mi ta miembro di parlamento tambe, kiermen desde parlamento lo mi haci mi trabou como parlamentario, representa e comunidad di Aruba y sigui controla e gobierno, eherce control di gobierno. E tambe duna mi tempo tambe pa mi pensa un poco mas kico ta locual cu echt mi kier haci tambe. Mi tin varios proyecto y plan y idea cu mi tin awor puntra aki na Aruba, pero tambe den exterior, cu ya no tanto tin tempo p'e, kiermen awor aki nan mi bay concentra y bay pensa si kico di esey mi por haci banda di trabou di parlamentario tambe. Sowieso tambe tuma mas tempo pa mi mes, pa mi famia. Danki Dios, un trabou di parlamentario ta duna bo e espacio ey pasobra nan a sacrifica hopi hunto cu mi tambe. Pero mi tambe tin pa tempo, mi tambe tin pa largo, bo no bay mi falta. Y kico nos por spera toch den parlamento como partido MEP mes? Un partido MEP tin un posicion hopi critico, den oposicion, nos lo hiba oposicion riba nivel, y nos lo hiba oposicion tambe exigiendo cu palabracion, regla, norma, balor, cumpli cu ne. Nos ta haciendo esey caba, dus esey ta locual cu por expect di un fraccion di MEP den parlamento. Masha danki. Danki. Danki, Premier Wever Croes, pa contesta. Si nos no tin mas pregunta den sala di nos miembronan di prensa, nos ta preparando pa clausura nos conferencia di prensa di gobierno pa diamars. Nos ta pasa palabra un biaha mas pa Premier Wever Croes pa nos por scucha un declaracion di ciere. Well, preparando pa e traspaso, mi por bisa con ta sinti, con ta traspasando e batuta na e gobierno nobo cu ta drenta y cu un sentimento hopi grandi di orguyo. Orguyo di mira kico tur nos a logra den 7 aña y mey aki. Mi ta kere cada logro ta papia pa su mes. Y mi no ta bay, mi no ta bay leu, manera m'a bisa, dus bo por sigui conta cu mi den esaki. Mi kier finalisa door di gradici. Mi kier gradici mi famia. Ku den 7 aña i mei aki semper tabata tei pa sostené mi i huntu ku mi a sakrifiká hopi. Mi ke gradisí mi koleganan di Gabinete Wever-Croes 1 i Gabinete Wever-Croes 2. I huntu, den 7 aña i mei aki nos a logra kos grandi. Anto, tur ora nos ta di akuerdo ku otro, ma nos a logra kos grandi pasobra nos sa di pone nos diferensia na un banda kaminda ta mester i konsentrá riba loke ta uni nos. Tambe na parlamento, ku semper tabata kla pa atendé nos, pa skucha nos i pa yuda nos den momentonan ku ta mester. Mi ta gradisí tambe esnan ku a traha ku nos den gobernashon durante 7 aña i mei, di dia di anochi, tampoko tur trabou no fásil, nos ta apresiá e trabou i e sakrifisio ku kada un di boso a hasi. Mi ke gradisí boso di prensa, manera kon a bisa awor, e prensa tin un papel hopi importante pa hunga na Aruba. Nos tin e dicha di, nos tin e privilegio di tin libertat di prensa na Aruba, laga nos bai konserv'é, mehorá, pero konserv'é prinsipalmente, pasobra no ta tur pais tin e, ma nos tin, e no ta un kos outomátiko, ma ta algu ku nos tin ku trata ku responsabilidat pa nos mes no kibra. Esei ta sumamente importante. Mi ke gradisí tambe kada siudadano di nos pais pa sosten, pa apoyo, pa orashon, pa konseho, pa krítika, konstruktivo, no konstruktivo, pero tur ayudo ku nos por back 7 aña i mei di hopi hopi logro. Mi ke gradisí kada siudadano pa kuminsá pa permití mi di ta promé minister pa 7 aña i mei. Danki pa permití mi representá abo i representá Aruba na nivel nashonal, pero tambe na nivel internashonal. I un danki espesialmente na nos hende muhé i mucha muhé, pa ta un inspirashon tur dia, pa mi lanta ainda, apesar di kon difísil kos ta, lora manga i sigui traha. Laga nos no lubidá e lès ku nos a siña den último añanan aki. No tin nada ku nos no por logra si nos uni. Si nos uni, nos por logra kos hopi hopi grandi. Nos a demostrá esei tambe durante e pandemia. Tambe, ku ningun tempestat ta dura pa largu. Even this shall pass. Te hasta esaki lo pasa. Lo mi ke pidi kada siudadano di nos pais pa nos sigui duna, tur ku nos por duna, pa e pida baranka aki por sigui bai padilanti. Tur mainta, lora manga, lanta, pa bo hiba bo famia padilanti, i asina bo ta hiba Aruba padilanti. Hasiele paso bo ta stima bo mes, hasié paso bo ta stima bo famia, hasié paso bo ta stima Aruba. Aruba ta un pais bendishoná. Dios tin plan grandi pa Aruba. Loke nos mester hasi ta tin fe i traha duru, ku rèspèt i apoyo pa otro. Danki pa permití mi ta promé minister pa 7 aña i mei i ku Dios bendishoná nos dushi Aruba. Danki, Premier Wever Croes. Asina aki tambe nos a yega na parti final di nos konferensia di prensa. Mi ke tuma e oportunidat pa bisa danki na nos Premier Wever Croes pa su liderazgo, su vishon, su determinashon i mas ku nada su amor pa e pais Aruba. Den nòmber di tur kolega i nos PR team, masha masha danki, Premier. Un abraso, Pablo. Abraso. Danki. I asina nos a yega na parti final, nos ta gradisí nos miembronan di prensa, pueblo di Aruba, un i tur ku a sigui nos awe mainta i deseá boso tur un bon i felis djamars bendishoná. Masha masha danki, te un próksimo oportunidat.